Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba líder karizmátiku Xanana Gusmão atu labele sosa karreta foun ba membru governu foun sira. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ezijénsia ne'e ba jornalista bainhira remata hala'o vizita ba sidadaun Baliba iha aldeia Maliboro, suku Ailok, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, Kinta ne'e. Husu hatete ba avó-na'in, favór. Labele sosa karreta foun ba governu. Ha'u iha prezidénsia to'o agora, la sosa karreta foun prezidénsia nian, la iha. Ida tan, la iha, hahú iha 1 de abril, liubá ne'e, SIM card be Estadu nian, ho Timor Telecom, kansela hotu. La iha membru staff ida iha prezidénsia ke iha SIM card iha prezidénsia mak selu. Xefe Estadu dehan sei ko'alia mós kona-ba ko'a per diem ba membru governu sira ne'ebé mak hala'o viajen ba liur. Tanba per diem karun no otél mós karun, tanba ne'e presiza maneja halo di'ak iha governasaun laran. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.